Peki hocam size bir şey soracağım. Şimdi siz nerede oturuyorsunuz? Yani Bahçeşehir'de oturuyorum. Bahçeşehir'de oturuyorsunuz. Akşam ya da sabah uyanır uyanmaz havaya bir bakıyor musunuz? O havayı solumak çok tehlikeli değil mi? Yani şimdi akşam size şöyle söyleyeyim. Ben Ataşehir'de oturuyorum. Gerçekten sabah kalkar kalkmaz yaptığım ilk iş, en azından yazın, gözümü açtım ya, hiç esnemeden camı açıyorum. İçeriye o temiz hava girsin diye. Ama şu mevsimde gerçekten bir aydır da korkunç bir hava var. Ben yüksek de bir katta oturuyorum. Gözümü açtığım anda puslu, karşımdaki binayı göremeyeceğim kadar kötü bir hava var. Şimdi akşam da aynı şey geçerli. Yürüyüşe çıksam, o havayı solusam, o ciğerleri hapsolsa sıkıntı değil mi? Bu bir mazeret değil, kaçış değil. Ben samimi bir soru soruyorum Ama bir size. hapsolma durumu da yok. Yani zaten ciğerleriniz oksijeni almak, karbondioksiti atmak üzerine evrimleşmişler. Dolayısıyla onu siz oradan gelen karbondioksiti kanınıza pek alamazsınız. Ama diğer taraftan işte bir kitap yazdım dedim ya. Yani bu kitabın ana yakındığı konu modern hayat. Bir gün mutlaka bu binalardan kurtulmak zorundayız. Genetiğiyle değiştirilmiş ağaçların içinde yaşamayı, tabiatla yaşamayı öğrenmeliyiz. Bakın biraz önce probiyotiklerden bahsettim değil mi? Boğazınızın korunması için çok önemli dedim. Probiyotikleri alamıyorsunuz. Çünkü toprakla temas halinde değilsiniz. Probiyotiği en güzel topraktan alırsınız ama alamıyorsunuz. Ben şeyi eleştireceğim. İşte aman anne yoğurdu yapıyorum, evde turşu kuruyorum, hiçbir işe yaramaz. Öyle mi? Maalesef yaramaz. Neden? Çok basit bir nedeni var. Yine endüstriyel süt üretimi. Yani sizin aldığınız süt içinde maalesef probiyotiklerin üremesini engelleyen maddeler var. Çiftlikten alıyorum ben. Getiriyorum, onu kaynatıyorum. Tariflere uygun bir vaziyette. Maalesef. Söyleyin hocam, şimdi gerçekten çok yapan insan var. Bu maalesef büyük bir endüstri. Oradaki proteine, oradaki yağ ihtiyacımız var. Onu hiç yadsımıyorum ama sütten probiyotik alamazsınız. Nedenini söyleyeceğim. Bir arkadaşım, çok da severim. Eskişehir Üniversitesi'nde öğretim üyesi. Güzel bir araştırma yaptı. Anne sütlerini topladı ve içeriklerine baktı. Anne sütlerinin %15'inde kloramfenikol bulundu. Kloramfenikol bir anneye, bebeğe asla verilmemesi gereken bir antibiyotiktir. Çünkü bu antibiyotik kemik gelişimini bozar. Peki anne sütüne bu kloramfenikol nasıl geldi? Annenin yediği, doğal zannettiği yiyeceklerden. Başta süt ürünlerinden. Çünkü sütler inek verimliliğini korumak için ineklere antibiyotik yapılıyor. Ve siz mesela hani buna aylardır antibiyotik yapılmadı, hadi bu inekten içelim demiyorsunuz değil mi? Hayır. Yüzlerce ineğin bir yerde toplanan sütünden işte 1 litre, 2 litre, 3 litre alıyorsunuz ve içinde maalesef antibiyotik var. Ne ve bunun peki? Maalesef probiyotiği artık ya doğaya döneceksiniz. Kendi hayvanınızı kendin besleyeceksiniz. Yani işte o Ataşehir gibi ya da ne bileyim metropoller gibi o kötü havanın bulunduğu yerden vazgeçip bir dağ köyüne gideceksiniz ya da kendi oyunuzu bu yönde kullanacaksınız. Biz bunu istemediğimiz için yok. Biz istesek bu dünyayı değiştirebiliriz. Biz istesek bu beton yığınlarından kurtulabiliriz. Bize verileni almak zorunda değiliz. Bizim bu konuda baskı oluşturmamız lazım. Hani Cem Yılmaz diyor ya, yani şu mavi hap için 20 milyon kişi çalışıyor. Evet. İnanın o ağaçlardan oluşan bir şehir için 20 milyon kişi çalışacak olsa bugün biz o ağaçların içinde yaşarız, betonların içinde değil. Doğru, çok haklısınız. Ama ne yapalım hocam şimdi? İşte çok haklısınız. Gerçekten çok sürükleyici. Bizi çok kötü uyutuyorlar. Ekonomik şeyler yüzünden çok kötü uyutuyorlar. Çok iyi sandığımız, çok kullanım için aman bunu da kullanalım, bana çok faydalı dediğiniz şeyler bile maalesef faydalı değil. Biz de uyuyoruz ama. Oyunuzu karşı yönde kullanmanız lazım. Şöyle söyleyeyim size. Annem daha dün memleketten geldi. Kars'tan geldi. Orada kar yağıyordu. Bayağı böyle dedik yani gerçekten. Allah'tan bu sene güzel kar yağıyor. Evet. Dedi ki çok güzel dedi, kar yağıyordu dedi. Tam zamanında geldim ya dedi. İstanbul'a gelir gelmez hastalandı biliyor musunuz?
Yani buradan oraya giderken oksijen patlamasından hastalandı. Çünkü yok. Orada mevcutun da üstünde. Oradan buraya gelince de oksijenden oksijensizliğe düştüm Bunların gibi. hepsini kitabımda yazdım. Neden olduğunu, nasıl olduğunu, mekanizmasını hepsini yazdım. Ama sadece sizin değişmeniz yetmiyor. İşte ailenizi de bu konuda ikna etmeniz gerekiyor ve sürekli kendinizi update etmeniz gerekiyor. Sürekli kendinizi, kişisel gelişim diyeyim. Sadece kişisel gelişim değil ama sürekli kitap okumanız gerekiyor. Farkındalığınızın oluşmasının başka yolu yok. Anladım hocam, çok haklısınız. Şurada şimdi şöyle bir sürüklendim gittim yani. Neyse. Şimdi cerrahi gereklilik de var mı bu yaşanan hastalıkta? Eğer burnunuz tıkalıysa bu burun tıkanıklığının giderilmesi için, işte alerjinizin giderilmesi için alerji ile ilgili şeyler yapılmalı. Sinüzitle ilgili şeyler yapılmalı. Evet, bunlar cerrahi olarak çözülebiliyor. Bir de horlamada maalesef bazı insanlar şanssız. Siz horlamamaktan hiç yakınmıyorsunuz çünkü çeneniz oldukça öne doğru uzanıyor. Aslında çenesi arkaya doğru giden insanlar da var. Horlama değil mi? Evet, bunlar horlamaya eğilimli. Küçük dilleri aşağı doğru gidiyor bu insanların, büyük dilleri de arkaya doğru kayıyor. Bu horlamaya neden oluyor. Bunu da düzeltecek. Burada çok önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Küçük dile cerrahi kesilme yönünde cerrahi yapılmamalı. Çünkü küçük dilin yağlama, konuşma, yutma fonksiyonları var. O zaman da kronik faranjite yer açıyorsunuz. Küçük dili yukarı, öne alıp pozisyonunu değiştirecek cerrahiler var. Ve bunu yaptığınızda da horlamayı kesiyorsunuz ama hastayla hep işbirliği içinde olmalısınız. Hasta bana ben 10 kilo vermeyi taahhüt ediyorum demezse ben bu ameliyatı yapmıyorum mesela. Yani bu ameliyat olabilmesi için de hayat kalitesini arttırması gerekiyor. Sadece cerrahi çözüm değil. İnsanlar hep hap çözümler istiyor işte. Ama ay hocam gerçekten ne kadar zor değil mi? Yani sağlıklı olabilmenin en temel şartı kilodan yoksun olmak. Yani kilolu olmamak. Biz bozduk. 15.000 yıl önceki durumda yaşıyor olmamız lazım. O koşullarda yaşıyor olmamız lazım. Çünkü bizim çevreye uyumumuz 15.000 yıl önce durdu. Bizim genetik yapımız değişmiyor artık. 15.000 yıl önce de aynı insanlar vardı. 15.000 yıl önce neler vardı bir bakın. Tarım yok. Toprakla iç içesiniz, probiyotik var. O çağda insanların ortalama günlük 20.000 adım attığı hesaplanmış. O dönemdeki insanların dışkılarının fosillerine bakılmış. Bizimkinin çok çok fazla sayıda ve çeşitli probiyotik içeriyor. Tarım yok, şeker yok. Mesela bugün o gluten hikayesi var ya, o bir hikaye. Gluten bir yalan. Aslında olan şey kan şekerini hızlı yükselten gıdaların size toksik olması. Çünkü neden? İşte 15.000 yıl önce şeker yok. Şeker olmayınca da vücudunuz buna göre gelişmiş. Şekerin yükselmesi sizin için 15.000 yıl önce çok anormal bir durumken bugün sadece birkaç adım atıp marketten kan şekerinizi patlatacak şeyler alıyorsunuz. Evet. İşte bu da zaten yağlanmanın ana nedeni. Ve bunların daha kötüsünü söyleyeyim. Yani bu tarım ürünlerinin önemli bir kısmı bağışıklık sisteminizi de uyarıyor. Bu bağışıklık sisteminiz uyarıldığında damarlarınız da sertleşiyor, kalınlaşıyor. Bu olunca karaciğeriniz, böbreğiniz, beyninize giden kan miktarı azalıyor. Gördünüz mü? Bakın, beyninize giden kan miktarı azaldı, iradeniz düştü, yine kilo aldınız. Pek çok detoks sıvısı var. Çok saçma, hiç gerek yok. Karaciğeriniz ve böbreğinizden daha iyi bir detoks fabrikası yok. Onları kullanın. Niye detoks sıvısı alıyorsunuz? Eyvah eyvah. Burada da şimdi diyetisyenler size hocam ne diyorsunuz? Çok aykırı şeyler söyledim bugün ya. Diyecekler ki hocam ne diyorsunuz ya? İşimizle oynamayın rica ederim. Çünkü onlar da detoks içecekleri hazırlamamıza yönelik, hatta sadece bugün bununla besleneceksin deyip önümüze liste hazırlıyorlar. Sudan daha güzel bir detoks var mı? Çok harikasınız. Gerçekten haklısınız da. Son sorumu soruyorum size.
Bu ameliyatları yaptırmak kolay mı? Yani bu operasyonlar kolay mı? Sonrasında hayata dönüş nasıl oluyor? Burun operasyonlarında hiçbir problem yok. Çünkü artık endoskopik yani kapalı sistem cerrahileri kullanıyoruz. Boğazda ise yine diyorum ya, ameliyat sonrası da hastayla çok iyi uyum içinde olmalısınız. İlaçlarını düzgün kullanacak, boğazın ısınak kalmasını sağlayacak ama ağrısız bir ameliyat değil boğaz müdahalesi ne yazık ki. Orada biraz ağrı çekiyor insanlar. Operasyondan sonraki ne kadar bir sürede? 3-5-10 güne kadar uzayabilir. Hava şartları etkiler mi onu? Hava şartlarının bilimsel olarak hiçbir etkisi olmadığı gösterilmiştir. Ani hava değişiklikleri, kestirilemeyen ani hava değişikliklerinden bahsetmiyorum. Ortalama 7-8 derece 24 saat içinde olan değişikliklerin cerrahi iyileşmeyi kötü etkilediği gösterilmiş. Ama sonra dönülüp bakıldığında istatistiklere bu 7-8 derecelik değişmeyi de kestiremediğimiz ortaya çıkmış. Yani hava durumu da bu durumda, hava tahminleri de bu durumda şaşıyor. Anladım. Peki sonrasındaki yaşam koşullarında bir değişiklik oluyor mu? İşte yani biraz önce bahsettim. Hastanın... İşe ne zaman başlayabilir mesela? Ya boğazım ağrıyor ama işe gitmeyeceğim anlamına gelmiyor. Bu sizin ağrı eşiğinizle de alakalı. 24 saat sonra işinize dönebilirsiniz. Burun ameliyatlarında zaten aynı gün bile dönebilirsiniz ama boğaz ameliyatlarından sonra 2-3 gün dinlenmek iyi olabilir. Ama her burun ameliyatında değil mi hocam? Çünkü yüzü gözü moraran, kızaran, şişen. Eğer endoskopik sistemi kullanıyorsanız, kapalı ameliyatları kullanıyorsanız, ne kadar az bıçak kullanıyorsanız o kadar hızlı geri dönüş oluyor. Peki hocam, ağzınıza sağlık. Harika bilgilerdi. Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim. Çok güzeldi. Programımız güzel bir sohbet oldu. Bitti. Yaklaşık 42 dakika gibi bir konuşmamız oldu. Güzel konuşmamız. Bence gerekli çok güzel detaylar verdiniz. Vallahi söyleyeceklerimin yarısını söyleyebildim. Öyle mi? O zaman yine yapalım. İnşallah. Bu sefer biraz daha erken gelin. Programı uzun tutalım. İşte hastalar beni bıraksın, cerrahiler. Peki hocam, daha müsait bir saat ayarlarız o zaman. Tamam, anlaştık. Peki. Tekrar teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Yeni bir canlı yayında, yeni haftada tekrar görüşebilmek dileğiyle. Biz yarın yokuz. Bugün aldık. Hocamızın gerekli mazeretinden dolayı yeni haftada yeniden yeni konuğumla görüşebilmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler. Çok güzeldi. Teşekkür